Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Аликизет. Бүгін біздер топас зомбиларды ойнайтын боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Давайте, достар, смело тіркелеміз. Подписаться, қызыл кнопканы басамыз. Давайте, біз бәріміз күтіп тұрмыз. Менің қасымда мына көтенің бұлаңдатып билеп тұрған ол Миколала. Қалай қарайсың? Былай қараймын. Ассалому алейкум. Так, Мико, бізде 30 минут уақыт бар. Біз асханадамыз, достар, қараңдар. Лайктарын басындар. Паркурлар, зомби. Ия, форестегілер екен, кете яр қарай. Салат жасым жүрмішер. Опа, асықпаймыз, асықпаймыз. Сен бірінші жүрш, сен. Үй, басын лақ тұрсын ба не? Мә? На, онда, ого. Так, бірінші чекпойнттан өттік, достар, смело. Ал, өт ал, мәқтан, өт ал. Өт ал. Қаш, қаш, қаш. Али, қалмын. Ай, аяқ қолым шауып сат. Яй, мен қақпайдым мұнан асы, бакалдың ішінде жүрмін. Басым жауып. Қаштық, қаштық, қаштық. Қалай қалай жүрсің қара Миконың. О, мешок. Опа. Опа. Құлақ болмау керек. Осылай ма, дұрыс кәтік ба? Чекпойнт бар аржамызда. Ема сен мұнан деймін өзі жүрсің ба? Қайсы бас? Енді қалай өтеміз? Секіріп бас лақтыру керек бақылады. Қайсы көрсін. Түсінікті, иә, дәл солай. Опа, мен өттім, Мико. Барлық мүшемді сақтап алайын қазір. Мүшеңді алып қойды, барлық мүшең. Е, мына жақта балталар бар екен, бірекен. Мына балтадан өту деген. Ойбай, ойбай, ойбай. Опа. Ойбай. А, мына туралатыр мен. Ай, а. Ойбай, мен басым жетті. Мына жерде балталардан өту қиын, Мико. Давай, давай. Қане балта? О, нормально. Өттім, өттім, көттім. Көп мына жерде балта. Мә, мынаны қара. Мынау, а, балға сен ұрат, бірекен. Қаққа көрсің ба, Мико? Бах! Ема! Мұна балта жынды екен. Давай, давай, тезіз келчеш. Баратыр мен кесе. Давай, мен жапсырш. Ой, бұй. Өте, өте. Ох, ешек, ох, ешек. Анам тұғыра батыр, Микон. Ема, жынды екен. Давай, Микоға бірінші орынды бермеу керек. А, балта ұру керек екен ғой. Да, я, ұр жапсыр жүрет, давай. Сол кезде қашасын. Давай, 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 шынды да? Так, мына жерде, ааа, наған міну керек бақылды. Осылар жолды қараңдар, бейіктекен, аға. Бізге 30 секунд, а, 30 минуттың ішінде баруымыз керек, короче. Әлі көп сияқты оң. Давай, лайктарын басындар, ай, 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 мен чекпойнттан ала салай. Мешок, ай. Мико, мына жерде, мешок қайықта жүрсің. Бұлай, міне, опа. Давай, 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 о. Опа. Кетші, жап-жасыл ұлмай, баққа құсамай, кет ары қарай. Дуалма! Еда, ну гуль, ладно. Сержирю, а вайля на болтаном. Нисок. Бурло, бурло, трикин. Е, мы на ангала у тебя мзин. Пасим салджирем за. Она яича вот от торгом. Ай! Ууа, класса. Сим класса, мир, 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 е, мешок, басын саласың бақуды. А, жо, анаққа туралуын керек, сен әрек туралық қол. Жо, жо, оған. Турал, турал, турал. Е, басын салу керек бұл мен. Е, басын сал, сұны ет шығатты, ой. Давай. Тат, тат, асып ау керек. Опа, ляқтырдың. Ей, ей, ей! О, қасқа шоқ. Басын қисық ляқтырған соң о. Дәк, асықпаймыз. Не қыл, жабысы отыр оған оғасыға бұл шейп. Не қыл е-майы! Ой, сауыл, ет шықты, бірекен ет шықты, е? О! Енді бұны итереміз алға қарай. Так, асықпаймыз, абайлы, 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 абайлы. Ааа, анаған қойу керек. Есікке қарата. Бұл кетпесін, ей, Мишон! Ей, абайлы, ей, ей! Тағы да басым сау, езім бейбіт. Ууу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 у Мешок, итер алмай қалдың. Күшің жоқ сүйе, күшің жоқ. Менің күшім ба сүйе күшім? Не, дыриш қара. Күшің! Кетай, микроб! Міне, қаш! Міне! Вот, бұлай итеру керек. Міне, інім, үйрен. Міне, мешок, үйрен. Мен басып тұрен, мен есікті ашайын. О-о-о-о-о! Опа, опа, мен өтем бірінші. О-о-о, дейді ол. Ее, мешок! Ё-майо, Мико, урод! Мешок, мен бірінші олам! Урод! Құлақ бал, тарелкі сынып кетсін. Мешок. Тарелкі түкіп кетсін. Асықпаймыз. Аяғына пұсын. Ее, жетпей қалдым, мешок екен сұлдар ғой. Түф, нейс. Болды сен аяғыңды айтып кетеді қазір. Ша, достар, лайктарың басындар. Алдында чекпойнт бар ма? Мәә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 
не? Ох, тура, брэк, бізде 24 секунд қалды. Қаш. 24 секунд.
Асықпаймыз, мына жерден қалай өттің емешек? А, бит жақында. Ол жерден астына секіресің. Жақында өткен екенсің, көтім жеме. Мешек. Ожири. Мынаң қалай өттің? Оған ба бит басына секіресің. Е, кет, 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 тұра, тұра. Секірші, давай секірші, сені көрейін. Давай. Не өтесің, міне өтесің. Давай, өтшеш бұл. Өтшеш енді сен көрейік. А, оңай ма? Қайсысы енді қаш бұлай. Қашқа чекпойнт алып олай мен видео ұзақ қалып кетеді онда қазір. Бола берсе. Давай, давай, кет жоқ бұл. Сен көтен кет зап. Түй-түй-түй-түй. Мен өзі түкіріп кеттім. Мына жерінен ағарып отыр мына жерлер. Тарелка жылтырап отыр ау кәдімгі. Енді мен түкірумен ғой енді. Йо-мая, мына мен алмай қалсам қора. Ал достар, келдім. Ух, өттім, өттім ау, өттім ау. Мынау. Ей! Торай жанда жібер ай мешок қайақта алдыңнан жоқ қырласың қайдан тауып алғансың тұра тұршы қайдан алып алғансың ешкім білмейді мен қалқанаан өтші өтші ары қарай өтші ал өт ал сен тұра тұр тұра тұра хоп алдаймыз миконы оппа қаш Ай, белім. Басын кетіп, басын, давай, давай. Опа. Ема, басым ұшып кеткен ғой ауаға. Басың мешок қой сен. Опа, мен денемен, денемен. Достар, лайк. Микодан бірінші. Өттім мен. Ұрырат, берген. Берген. Ах, құлап кеттім ғой. Тәк, енді қалай өтеміз. Енді қалай өтеміз. Енді ары қарай өте алмайсың ғой. Тәк, енді қалай өтеміз. Бізге енді қалай өтеміз, әшінмен, Мико? Қарашы, енді миыңды кішкене істет. Істеткенде болды ғой деймін істеп. Так, біз ананың бәрінен өтіп келдік қой да жаңа. Иә, ананың бәрінен өтіп келдік. Так, мына жерге келдік. Енді а, былай қарай өту керек енді. Йо-майо, енді былай қарай түсуіміз керек. Да, ну гүлбану. Опа, асықпа. Ай, ай, ай. А, мешога, мына жерде өте алмайсың, Мико, саған қиын болады. Ха-ха-хай, ха-ха-хай. Жоқ. Қиын. Так, мына былай. Асықпаймыз. Уф. Так, енді ана ортасына бір секіріп алсақ. Аа, мешок шашылып қалдым, сюрприз бол. Келшесі сен бірінші мына жаққа, мешок. Бір аяқпен. Мен бір побитке өтіп кеттім ол жерден. Басықпаймыз. Так, ана мен аяғым жоқ. О, нақта. Қат секіреміз, шет. Ұрро, түкен ғой мынау. Татаво жынды. Наған достар, негізі нерв керек, негізі бар ғой. Аа! Так, мен бірінші. Жиырма басым жоқ даже. А, бар екен. Сен басың жоқ па? Сол басың жоқ сенің тіпті. Мешок, басыз. Опа! Миың жоқ сенің вообще. Ай, мешок, өтші. Давай, сен алдыңда жүр. Иә, өтші. Ана тарелкеге секіресің, түсіп кет. Изи. Е, қалай өтіп жатсың? Міне қара, енді соған өтші. Мә, өтті ана мешок. Изи. Оу, Алик. У-у-у. Ах, ере! Ей, мешок. Кетші, кетші, ала, кетші. Кет ары қарай. Көтеңді айырай, мешок. Ей, алмай қалдым чекпойнт. Прикинь. Йо-майо. Достар, смело лайктар басыңдар. Өте күлкілі ойын ғой. Ай, ай, ай. Мешок, а? Давай, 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 шит. Ай, мешок. Мико, өттің бе чекпойнттан? Давай, до свидания. Чекпойнт алдың ба? Мико ғой мен. Өзі дақтарда жүр. Давай, давай, давай. Мен де келдім. Ойбай. О, алдым чекпойнт оса. О, мешок, мынау не істеп жүр екен. Ал, ал, ал. Опа. Мына жерде не білесіз ба? Иә, сондай бірдеңелер. Е, кит ары қарай, мешок. Е, давай, 20 минут уақытымыз қалды. Давай, давай, үлгерек, үлгерек. Ай, ай. Е, уже финиш алда тұр ғой. А, солай ма? Әлі бар екен. Бар ма? Так, мынау кімнің тісі? Фу, мекі тісің шіріп кетті ғой. А, түсінікті. Так, мына тіске секіреміз. Ох, трехочковый чекпойнт. Ой. Ей, мына жерде балта тұр ғой. Так, мынадан бүйтіп өтеміз. А, мына Мико қара. Ей, ұрмай қалған ғой беш. Е-майо. Ай, таза қуғынбаймыз ғой. Достар, лайктарыңды басыңдар. Өте күлкілі ойын. Сен келдің бе уже? Иә, мен қара, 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 ұшам. Бәт. Ах! Так, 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 асықпайын. Таймингпен. Бах! Оу, чекпойнт. Мынау тағы дайын тұр ғой. Бері келші. Ах! Сава, сава. Ай, так, қасықты қайдан алып жүр. Мешок. Бері кел. Сава, сава.
Ұрма, е, Миша, қасығы кетпейді. Алма, қасығы. Жоқ, жоқ. Ах! На! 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 Қалай екен, ұрыт. Микроб жапжасыл оғана. Бергелі. Иди сюда, на! Е, өтек енді арғыры, өтек. Так, бізге стрелк көрсетіп қойған. Прикинь, тратри, енді қалай өтеміз, ойластыра. Астында тұр ғой, осы қасықты алу керек. А, мына жерде зомби бар, прикинь, еще. Міне. А, стрелк төменге қарай түсті. Төменге қарай түсті саған. Міне, мына жермен. О, ақмақ. Міне. Міне. Ах, тіреліп қалдым. Ай-ай-ай, құладым, жердемін мен ал. Енді. А, түсіндім. Кет, Мико, ұрат. Ура! Кетті, анақта. Кетті! А, Мишок! Көріп қалдың ба? А, Мишок. Ай-ай. Сабылы өлі. Мынау Микоға мен Мишек берген. Қара, Мико, қара. Бүйт өтесің, асықпай. Оп. Секеңде, секеңде. Оп. Енді қалай? Спортик. Оңға секір. Опа! Давай, енді. О, не оңға секір. Достар, лайктарыңды басындар. Easy peasy. Мен келдім ғой бірінші, бірақ мана. Я. Достар, смел лайктарыңды басындар. Каналға тіркеліңдер, достар. Давайте тіркелеміз. Подписаться-ден қызыл кнопканы басамыз. Мына жерде шыққан видеоны міндетті түрде көреміз. Сіздермен бірге болған Мико Кизет. Десең де ойлайтым. Алик Кизет және де Мико Лала, достар. Жо, және де Алик Лала. Миконың арнасына да кіріңіздер. Миконың арнасында да осы зомби ойын түсіріліп жатыр. Және де менің екінші каналымда да осы зомби түсіріліп жатыр, достар. Сондықтан давайте, Мико, соңғы сөзің. Қош сау болыңыздар. Давайте, достар.